Eh si, eh si, eh si. Deu ddu scidia, deu ddu scidia. Scisi cant'ortas si deu seu nau, ma ita chi at fatu? Ma poita chi est, ti ses fatu stampu, ita ses macu? Si dd'apu nau, ma ddi praxit aici e boh. E u' piciocheddu aici nou e boh, fait su show, cussu puru sonat in dogna logu. Ma po cambiai chistioni andaus in d'unu atru logu. Seus totu sparau in genti bellixedda, ma deu biu puru genti gentixedda. Gentixedda est sa cantzoni chi s'at portai in atu, ma in atu poita? Poita ancora seu arribau e mancu m'ant nau, ma dda connoscis custa cantzoni? Dd'apu nau, ascurta, pagu cosa. Piga is butonis e boh. E boh, andaus, saludaus is amigus, is chi funt lompius, is chi funt giai fuius, sucidus, is chi ant cumprendiu ca su fueddu originali e bai tranquillu ca in nisciunu logu nd'agatas agualis. Mogoresu. Ma in parti puru sulcitanu, su maistu bai tranquillu, pegiu sa provincia de Oristano, nant, Mogoresu intre su coro e boh. Prepotenti fendi rimas me in custu show, calincuna 'orta s'arrepitit, anzi calincuna 'orta puru tropu puru. Prepotenti andat ananti tipu duru duru. Non tengiu prus de nai e si 'ollu saludai e insa totu is amigus chi funt lompius impai. Ajò, ita fadeus andaus a bufai? Tue giras Alessiu goi a gai. In su modernu tenes su diritu. Ma deo diferente apo meritu e-i sa gara m'agradat assai. Tue naras cantones chi asa iscritu mentre deo iscritu no apo mai. Ca su chi canto in palcu a sentimentu totu bo l'improviso a su momentu. Eh si, eh si, eh si, eh si. Est berus ca calincuna 'orta su fueddu bessit est beciu, ma bai tranquillu ca mi bisi, non seu legiu. De piciocheddu apu imparau cumenti si chistionat e in dogna logu apu biu cumenti chi s'arrexonat. E issa, tu scisi ita ti nau, quanta 'orta pigu is peis e mi nci andu in bixinau, ca tanti pagu cosa de contai, candu sa rima no bessit nc'est pagu 'e fai. Inveci po sa genti chi 'olit abarrai, chi 'olit ascurtai, su fueddu gei ddu portu gai, bessit de su ciobeddu improvisau a mei puru, e notesta puru, gei ddu sciu ca ancora duru, mi portu ancora, ancora ancora andaus, e bai tranquillu ca poi, poi no si frimaus, fueddaus, batallaus, arrexonaus e chistionaus, po is amigus chi impari artziant is maus, est totu fatu, est totu giai scritu, po sa genti chi mi cumenti narat tui teis su diritu, est rima diversa, diversa est s'estratzioni, però medesima sa situatzioni, ti 'ollu nai ca asuba 'e su palcu gei sigheus, anche si a mellus po mei est sempri peus, poita sa rima t'arradoppiu in dogna borta e bai tranquillu ca sa genti puru gei est cota, bisi ca si 'ollu saludai, andaus ananti prepotentis e chentzi si frimai, basta gai, po mei nara tui, po mi tocat a pigai is peis e mi nci fui e boh! Pro ti fuire fini murgasie. Tue puru unu saludu lu dichiara. Deo su 'e narrer bo lu naro in cara pro custa cosa adduro rie rie. Ispero a no che torre unu die traditzionale pro fagher sa gara. Oe cuntentu 'e sa 'ostra connoschentzia, saludu a totu e bona permanentzia. E gei fiat ora, madonna. Mi parrit cosa manna, mi pòngiu sa gonna. Cratzois ancora gei ndi portu, oi seu beniu a cratzois longus, ma. Poi giai crutzaus. Calincuna 'orta giru a cartzoneddus, a tipu cussu diau de piciocheddus. Ma tanti seus in spiaggia, bisi ca sa genti giai est sdraiada, cancunu si ponit sa crema, cancunu si fait una bella imbregada. Eh, si, no, a tipu su poetu, a tipu piciocheddu, mo fanche culetto. E si 'ollu saludai e s'arringratziu a totus is chi funt ancora bius e is chi funt giai mortus, poita si funt cotus, poita no dd'ant cumprendiu ca fiat un'esperimentu, ca no fiat bendiu, no, fiat cosa noba, un'esperimentu u' 'orta ci fiat, e c'est notesta puru gi si scidiat. E intzà, cun totu su coro si saludu, su maistu, scedu, mai brutru, e si saludu ancora Juan Tarotta impari a Peppi, Stringio sa manu, ge nci at essi Juan Tarotta, jo! Gratzie a totus! Gratzie a totus. Gratzie, gratzie. Un'aplausu a su tenore Orgosolo. Per stasera finisce qui anche se personalmente mi sarebbe piaciuto, lo diceva Giulio, fare il, eh, questo era un esordio, diciamo, eh, rispettando il lessico dei poeti improvvisatori, però mi incuriosirebbe anche sentirli cantare a tema per vedere cosa ne viene fuori, perché loro stessi erano un po', eh, come dire, non, non, non bloccati, perché dire bloccato a un improvvisatore è dire una cosa sbagliata, però incerti. E se si aprissero tutte e due a, ad un esperimento di questo genere, l'una cosa potrebbe aiutare l'altra, la, la poniamo come domanda per stasera, però a giudicare da come li avete applauditi lo spettacolo mi pare che sia stato gradito, è un esperimento di Cuncambias e bisognerebbe anche dare il merito agli organizzatori che l'hanno pensato. Grazie, adios.